Kayta celularta apagarpasunchik, hermanos, ¿ya? Ya vamos a empezar, chicos. Qallarisunchik, ¿ya? Riychik libro de Segunda de Reyes. Segunda de Reyes kashan qhipitanpi Primera Reyesmanta, ¿ya? Segunda de Reyes capítulo 13 risunchik. A ver, los ujieres, ayúdenmelo por favor, ¿ya? Segunda de Reyes capítulo 13. Verso 14 en adelante leesunchik. Tarinkichikña? Celularesta apagaychik, hermanos. Celular que suena al alfolí va a entrar. Hermanos, ujieres, hay un alfolí, te vas a alistar para celular, ¿ya? Es el más durito es para celulares. No va a estar bueno, te va, nos va a distraer. Hay que apagar o hay que poner en silencio, ¿no ve? En mute, decimos. En inglés dicen, ¿no ve? Amén. Tarinkichikña. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya han encontrado? Dígame amén los que han encontrado. Segunda de Reyes, capítulo 13, verso 14, leesunchik kunan kay tarde. Ñapis, ¿no ve? A ver, ¿quiénes faltan ahí? Otros han traído en su celular la Biblia. Está bien, busquen también. Pero qhepanpaj Bibliata rantikunkichik, ¿ya? Pablo nin, vende ropasniykita Biblia rantikunaykipaj nin. Pablo nerqa, ¿no ve? Ña tarinkichik, hermanos? Muy bien. Chakimanta churakuychik tukuy, con todo respeto mañakuykichis. Dios tataj palabranta leenapaj, tukuy chakimanta churakusunchik, ¿ya? ¿Ya estamos? Todos de pie. Hoy hay aymaras aquí, hoy hay gringos. Gringos dicen, sidan, no, no, lo, en, en aymara se dice, ¿qué se dice? Pues, ontasin, no, saitasin dicen, ¿no? No es haitasin de patear. ¿Ya? Dice la palabra de Dios. 14 leesunchik. Estaba Eliseo, el profeta Eliseo, onqosqa kasharqa nin, enfermo. Y chayman jamurqa nin el rey Joás, rey de Israel. Llorando delante de él, dijo, Padre mío, Padre mío, nerqa chay profetata, Padre mío, Padre mío, qan manchay importante kanki kay ejercitomanta, tukuy carros Israelmantapis, tukuy caballerianmanta qan astawan importante, nerqa. ¿Ah? Y Eliseo nerqa, toma un arco, hap'i arcota y hap'i flechata. Entonces rey hap'erqa nin arcotawan flechatawan. 16. Luego le dijo Eliseo al rey de Israel, pon tu mano sobre el arco, y él puso su mano sobre el arco. Entonces puso el profeta Eliseo sus manos sobre las manos del rey. Y dijo, kichariy chay ventanata, abre la ventana al oriente. Y cuando él abrió, dijo Eliseo, tira, dijo, dispara, dijo. El rey disparando, Eliseo le dijo, saeta, flecha de salvación de Jehová, flecha de salvación contra los sirios, porque derrotarás, porque herirás a los sirios en el territorio de Afec hasta consumirlos, hasta derrotarlos, quiere decir. Y le volvió a decir el profeta, toma las flechas, hap'i ujtawan flechata nin. Y luego el rey de Israel las hubo tomado y le dijo, golpea la tierra. Con tu flecha, golpea la tierra, le dice el profeta. Y el rey dice, golpeó tres veces, kinsa kutita, takasqa chay flechawan pampata, seq'osqa, y chaymanta sayasqa. Y Dios tata palabra nin, entonces el profeta, el varón de Dios, phiñakuspa nin, enojado contra el rey, le dijo, al dar 5 o 6 golpes, hubieras derrotado a Siria hasta no quedar ninguno, pero ahora solo 3 veces derrotarás a Siria. Palabra de Dios. K'umuykuyka janki chaypi, Incline su rostro, vamos a orar. Amén. Señor Jesús, kunan kay tarde, graciasta qoyku, Señor Jesús. Chayachimuwasqaykumanta kay lugarman, congregawasqaykumanta kay lugarpi, Tatay, graciasta qoyki, Jesús, dígale. Gracias, Tatay, familiaymanta, gracias, Tatay, kay saludniymanta, wawasniymanta, esposaymanta, esposoymanta, graciasta qoyki, pachi qoyki, Tatay, ni. Qan siempre cuidawasqaykimanta, chay hatun khuyakuyniykimanta, Señor Jesús, graciasta qoyki, Tatay. Gracias, munasqa Espíritu Santo. Patama uqhari makiykita ni, munasqa Espíritu Santo, wali hamusqa kanki kay lugarman kawsayniyman. Vamos, hable, hable. Parlaykunan kay día ni, wali hamusqa kanki kawsayniyman ni, familiayman, yuyayniyman, kay sonqoyman, kawsayniyman, wali hamusqa kanki ni. Qan guiaway Espíritu Santo, yachachiway Espíritu Santo, revelaway palabraykita Espíritu Santo. Gracias Padre, gracias Hijo, gracias Espíritu Santo. Kay palabraykita churay kay yuyayniypi tatay, amañanaypaj, yachachinaypaj, jap'iqanaypaj, Señor Jesús. Churay palabraykita kay sonqoyman tatay, ajinamanta atinikuyniy siempre kananpaj, qampaj atiyniykipi tatay. Gracias Padre, gracias Hijo, gracias Espíritu Santo. Todos decimos amén, amén, amén. Eso es chukurikuychik kunan kay tarde, hermanos. Amén. Eso es chukurikuychis. Niwanchik Dios Tataq palabran que hucha apamun nin phutikuyta kawsayninchikman. Amén. Cuando ñuqanchis huchapi tiyanchis, cuando huchallinchis ñuqanchis, cuando ñuqanchis purinchis desobedienciapi, ¿no ve? Mana kasukuypi purikunchis, ¿no ve? A veces nin, ma kasunchischu liderta, ni pastorta, ni señorpas nisqanta kasunchischu. Chay apamun, hermano, desgracia kawsayninchisman. Amén. Mana hinallachu. Claro que Señor perdonan. Pay perdonawanchik nin sapa día, sapa p'unchay, porque paypaj khuyakuyninqa manchay hatun ñuqanchikta perdonanawanchikpaj. Amén. Y kay Dios Tataq palabra niwanchik que jaqay Dios Tataq llaqtan cuando kay Josías kasharqa rey chay tiempopi, paykuna huchallisqanku nin, Josías mana t'aqakusqachu nin huchamanta por completo. ¿Sabes imanarqataj? Bueno, runa imaniwanqa, a ver, chay wakin runa qhapaj runa, chay wakin runaqa mana ancha Diosta alabankuchu, imaniwanqanku paykuna y por ahí ñuqata malpi quedaykusaj nirqa. Chayta nispa pay permitirqa nin cantina wasista, borrachera wasista, idolatría wasista, idolosta wakin runa adorashaj kanku nin. Entonces chay huchallisqanmanta Dios Tataq pueblon waj puebloswan maqanakuypi kasharqa. Pero Dios Tataq pueblon mana atipasharqachu, sinoqa paykuna atipachikusharqanku. Y chayrayku rey rerqa profetaman y pay waqamorqa, qhaparimorqa paypaj ñawpaqenpi, porque pay munarqa Dios Tataq makinnejta atipayta enemigosninta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén. Entonces ñuqanchis yachananchis tiyan, hermanos, que t'aqakuy Señormanta o huchapi puri o mana obedienciapi puri, hermano, mana walijchu. Amén. Pero ma chaymantachu parlasunchik kunan kay día, sino que parlasunchik visionmanta parlasunchik. A ver, diga visión, diga, a ver. Visión, diga, a ver. Si ñuqanchikpata ma kanchu visión, mana nimata atisunmanchu ruwayta. Visionwan, hermanos, ñuqanchis allinta, chiqanta, o sinoqa ima ruwanayuq kanchis. Mana visionwanqa ni ima ñawpaqman rinmanchu. Instituciones, organizaciones políticas, organizaciones de educación, organizaciones de salud, Kanku waj instituciones yachachinku, waj instituciones investigacionta ruwanku. Tukuy paykuna munasqa hermanos, kapun uj visión. Amén. Amén. Ahora kunan niwankichikman, pero hermano, chay, a ver, chay visión kajtin, chay visión patapi purinku y chaywan ñawpajman rinku. Tukuy, si mana kajtinqa, mana atinkuchu ñawpajman riyta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Entonces, ñuqanchipatapis jinallataj kanan tiyan, tal vez mana institucionchu kapuanchis, ¿no? O tal vez mana ñuqanchik uj instituciontachu apanchik. Pero Dios tataj palabra niwanchik, hermanos, ñuqanchipatapis Dios tataj wawasninpata jinan, sapa uj ñuqanchikpata kapunawanchik tiyan uj visión. Amén. Amén. Imataj kunan visión, pero ima hermano chay visión ñawiykimantachu parlashanki, imamanta parlashanki niwankiman, ¿no ve? ¿Ya? Visión, hermanos, a ver, castellanopi primero nisa, ¿ya? Chaymanta quechuapi continuacionchi. Visión dice, es la idea, dice, o imagen clara de lo que quiero ser, hacer y tener. Amén. A ver, repetí, ñuqawan. Es la idea clara, es la imagen clara de lo que quiero ser, ñuqa imachus kayta munani, imatachus ruway munani, de lo que quiero hacer y de lo que quiero tener. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Entonces, qhechwa qallupi kunan. Visión imataj? Visionqa qhawayninchik ñuqanchik kay yuyayninchikpi qhawananchik tiyan, ch'uwitata qhawananchik tiyan, yachananchik tiyan imatachus munanchis. ¿Ya? Imachus ñuqanchis kayta munanchis, imatachus ñuqanchis ruwayta munanchis y imatachus ñuqanchipata kapunawanta munanchis. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén. Chay visión. Si mana visión kapuanchischu, hermano, imatapis ruwallanchik, maypipis purillanchik, maypipis trabajallanchik, imatapis may kaymanpis rillanchik, jaqayman rinchik, jaqay uj iglesiaman, a ver, jaqaymanñataq risa, a ver, jaqaystumanñataq risa, a ver, jaqaypiñataq trabajasa, a ver, jaqaypiñataq trabajasa, ma gustarpawanchu, ninchik, ¿eh? Ah, kay iglesiapi más saludarpawankuchu, jaqay iglesiaman ripusa ninku. Entonces, mana ñuqanchikpata visión kapuwajtinchis, entonces wawita tharpita purin, no ve, jinata mayachanchu, maymanchu rishan, puriyllata munan wawa. Jinata purinchis, mana ñuqanchikpata visión kapuwajtinchis. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayrayku ñuqanchikpata, sapa uj ñuqanchikpata kapunawanchik tiyan uj visión. Amén. A ver, uj ejemplota churasunchik, ¿ya? Por ejemplo, kay iglesia, Nuevo Pacto, kay iglesia Poder de Dios a nivel nacional, ¿no ve? Poder de Dios sutichasqa, mayqentaq visión iglesiajta? Yachankichischu? Pi yachan? Ni pi yachanchu. Mayqentaq visión kay iglesia Sucre llaqtamanta, por ejemplo? ¿Ah? ¿Ya? ¿Sabes mayqentaq visión kay iglesiata? Qhawamachik kayman, kaymi, kaypi kashani hermano. Imata mayta qhawashanki? Watataq chay ñawich hermano memorizashani niwashankimantaq. ¿Ya? Qhawamachik kayman. Entonces, visión, iglesia principal, Nuevo Pacto, Poder de Dios, mayqentaq, Bolivia para Cristo. Amén. Visión ñuqanchikpata como iglesia kay Sucre llaqtamanta, kay Chuquisaca llaqtamanta, mayqentaq, Chuquisaca para Cristo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chay visión. Mana chay visión kajtin, hermano, imaynatapis purillasunmancha, si mana chay visión kajtinqa, hermano, nicha maymanpis esforzakusunmancha. A ver, rillasun jaqayman, jaqaypipis predicamullasun, bueno, Señor nenqa, nisuma. ¿No ve? Pero ch'uwita visión kajtin, Avanzanchis chiquitamanta, chiquitamanta, tukuy laytuman yaykunchis, predicaspa Dios tataj evangelionta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Entonces, visión, qhawamachis, kaymanta parlasunchis, hermano. Si ma entiendewankichu kayta, ma entiendewankichu qhepaman, ¿ya? Visión kay iglesiajta, Bolivia para Cristo. Misión, con M, misión kay iglesianchimantaqa, predicar el evangelio. Visionwan, misionwan kushka rinku ñuqanchis iglesia hina ñawpaqman rinanchispaq. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Chay hinamanta kay iglesia wiñayta qallarin tukuy Bolivia enteropi porque sumaq organizasqa. Kaypipis uchikita karqanchik, hinachu manachu? Unay quechua uchikitalla kaq, kunanqa astawanña ashkhaykunchik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Y kaymanta lluqsinanchik tiyan, kayman, jaqayman, provinciasman rinanchik tiyan, Bolivia enterota predicayta tukuchananchik tiyan. Amén. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Entonces, Dios tata palabra niwanchis, que si ñuqanchispata, ahora kunan chayqa visión iglesiamanta, ¿no ve? Pero kunan, hermanos, visión kapunawanchis tiyan ñuqanchispata. Qampata kapusunan tiyan uj visión. Si manachus kapusunki, hermano, kawsaypi mana ñawpaqman riyta atinkichu, porque ni mayman rishankichu. Ajina. Proverbios 29, 18 nin, donde no hay visión, el pueblo sufre, se extravía nin. Maypichus mana kanchu visión. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, kaypi ñuqa nima, a ver. Aquí hay joven. A ver, ¿cómo te llamas? Santos. ¿Santos te llamas? Santos, ¿eh? A ver, ñuqa Santos te anima, ¿no ve? Ñuqa nima, hermano Santos, nos vamos a encontrar en esta semana, nima. Y pay niwan, amén, hermano, nos vamos a encontrar esta semana. Y nos vamos a encontrar, hermano, ¿dónde nos vamos a encontrar? Niwan, ¿no ve? Pues no te preocupes, hermano. Señor yachan maypipis tarinpakunallasunchis ñuqanchikqa. ¿Eh? No te preocupes, Dios sabe dónde nos vamos a encontrar, no importa, maypipis tarinarpakullasunchik. Ya, hermano, amén, niwanman, ¿no ve? Y pay tapuwanman, hermano, ima horas taripakunasunchik, niwanman, ¿no ve? Ima horitasta allin sumaq k'achitu kanman taripakunanchikpaq, niwan. Y ñuqa niyman, no te preocupes, hermano, ¿qué pasa pues? El Señor sabe, en la voluntad del Señor chaypi kashan, niyman. Paytaj niwanman, amén, hermano, nirillawanmantaj. A ver, qankuna niwaychik, hayk'aj taripanakusaqku? Ima horasta? Maypi? Ni hayk'aj taripanakusaqkuchu. Ni hayk'aj tinkusaqkuchu. Ñuqanchik kay kawsaypi, hermanos, hinata a veces purinchis. Chanta Señorta reclamanchik, bendeciway, tatay, bendeciway, qhaparinchik, ¿no ve? Diablota choqanchik kawsayninchikmanta. Ah, pero qanri, ñachu mañakunkiña Señormanta un milagrota? Ñachu visionniyki kapusunkiña? Ñachu escribinkiña chay visionta? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Ya, mana phiñakuspalla predicasqaykichik, ya? K'achamanta, ya? Chayta nin Dios tata palabran kaypi kashan nin qhawari. Nin Dios tata palabran que kay profeta, digo kay rey risqa nin profetama onqosqa kashajtin. Como pay profeta onqosqa kasharqa, reytaj desesperasqa kasharqa porque ya hina hina Ayllan kashajtinchik hina ayllanmanta manas hina ñuqanchik chimpasunmanchu, hermano, Señorman. Yaqa tukuy hamunchik, yaqa tukuy chamunchik, porque problema k'askaykamuwanchik, ch'ampachay hamuwanchik, onqoy hamuwanchik. Ah, recién ninchik, ay, imapis kachun, Señorman entregakapusaj. ¿No ve? Pero kaypi nin Dios tata palabran que reypis hinallatataj risqa. Dios tata palabra niwanchik profeta onqosqa kasharqa nin. Profeta camapi kasharqa nin. Chay risqa nin profeta, risqa nin kay rey profetaman, bendeciway profeta nispa. Tatay, nispa. Qhaparispa risqa yanapaway, manaña imata ruway atinichu, yanqa planesta ruwani, yanqa negocio ruwani, yanqa mejor armamentota rantini, yanqa kay astawan soldadosta contratani, nimata ruway atiniñachu, aunque tukuymata ruwani, kay enemigos sigue atipawashanku, sigue kay supay esclavizashawan, nerqa rey. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Pero rey, kay profeta ima nerqataj? Muy bien, nerqa. Kichari chay ventanata nerqa. Apamuy chay makiykita. Primero chay makiykita hap'iy chay makiykiwan nerqa, chay arcota hap'iy chay flechata nerqa. Y chay makiykita churaykuy chay arcoman, chay flechaman churay makiykita nerqa. Y profetataj churasqa nin makinta rey makinpaj patampi. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Y nisqa, kunan hap'i chay flechata y flechay kunan nisqa. Dispara nin. Y profeta nerqa, flecha de salvación nerqa. Flecha de milagros nerqa. Qan flechasqaykirayku kunan qan vencinki chay enemigosniykita nerqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Ima niyta munawanchis? ¿Mm? Uj flecha, ¿sabes imataj? Uj visión. Amén. A ver, diga, uj flecha. Kallpawan nich, nichu mikhunkichej, hermano. Uj flecha, uj milagro. Uj flecha, uj visión. Jap'iqankichikña imachus visión, ¿no ve? Visionqa, hermano, qan ninayki tiyan. Visionpiqa imata anotaray? Papelpi anotakunki. ¿Ya? Papelpi ruwachikunki bannerwan, papelbompi, cartulinawan apamunki kay día jueves orasunchis. Imaynatachus profeta churarqa makinta no ve chay flecha pataman, hinallatataj chay visionrayku kunan kay día jueves orasunchis. Ya? Chaypaj qan amañanayki tiyan imaynatachus apamunayki kashan chay visionniykita kunan kay tarde. Kunan foto orqhosqaykichis sapa ujta hermano wajyamusqaykichis hamunaykichikpaj día jueves. Amén. Wasiykiman hamusqa mana hamutiyqa. ¿Ya? Entonces, por ejemplo, uj visión imataj kanman? Uj visión kanman, hermanos, wawasniy predicadores kanku, manchay predicadores Diostataj atiyniyuj nispa churawaj. Amén. Uj, uj visión, waj visión kanman, wawas, digo, kapuwan kunan kay wata, ñuqaypata sumaj wasi tawa pisuyuj. Chay uj visión, uj flecha chay, ¿cuántos dicen gloria a Dios? Amén. Jinata anotanayki tiyan. Jinata ruwanayki tiyan. Imatachus qan munanki kay sonqoykipi Señormanta, anotanayki tiyan, escribinayki tiyan. Amén. Pero qan niwankiman ñoqata, ¿no? Niwankiman, hermano, imayna churayman ñoqa waway predicador, waway ungido, imayna ñoqa chayta churas, hermano. Yachawachu, hermano, wawayqa trago p'uytula niwankiman. ¿No ve? Qam, hermano, ma yachankichu ñoqa kawsayniyta. Esposoy imayna predicanqa. Waway imayna predicanqa chay waway viernes llusin, machamunchu, lunesdaña chayamun, tempranito t'antitawan chayamun. Pero chay visión, hermanos, chay Diostataj milagro, imatachus Señor qoyta munawanchis. Tukuy kaypi munanchis, ¿sí o no? Visión ninchis de lo que queremos ser, hacer y tener ninchis. Imatachus ñuqanchik ruwayta munanchik, imachus ñuqanchik kayta munanchik, imachus ñuqanchikpata kapunawanta munanchik, hermano. Pero escribinanchik tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chay flechata escribinanchik tiyan, chay visionta escribinayki tiyan. Y kay día jueves apamunayki tiyan kay lugarman, porque kay lugarpi profeta, kay lugarpi pastoresninchis orashanqanku chay visionrayku qan hap'inaykipaj tal vez kunan kay wata, wataman, kaymanta kinsa wataman, tawa wataman, phisqa wataman, chunka wataman, no sé hermano, pero Dios tata palabra nin, aunque tardare, más se apresura en llegar tu milagro, dice. Amén. Proverbios 29, 18. Donde no hay visión, el pueblo sufre. Donde no hay maypich makanchu uj cheqan qhaway kawsayninchikmanta sufrinki. A veces ñuqa tapuni waj hermanosta. Uj pacha apurastillata mancharichini waj hermanosta. ¿Ya? Willasqaykichej qankunaman, ¿ya? Ama piman willankichischu, pero. Tantakusharqayku kay Gedeas kan, ¿no ve? Tantakusharqayku uj pacha ñuqa. A ver, manchachisa kay hermanosta nispa. Cuadernitoyta hap'ini, hermanos chamusqankuña chaypi chaypi quejarqanku. Y ñuqa al intento tumpa atrasasqata yaykurquni. Lapiceroyta hap'ini, cuadernoytawan hap'ini. ¿Ya? Y uj pastor kay ciudad de Sucrepi kasharqa chay pacha. ¿Ya? Y yaykuni manchay afanasqata. Chay hermano, ¿eh? Hermano, ¿cómo estás? Napaykurapani rapidito, hermano. Pastores chay hawapi kashanku, hermanas, nirpani. Hermanos, ay, en serio, hermano, ma cambiasqachu hamuni hinalla hamurparqani qhawarini wanku. ¿No? Cuadernoyta hap'ini chukuykuni laditumpi. Pastor, nin niwan kuntitan imatachus Señorman mañakushanki, chayta anotaykapuay kaypi, Señor, pastor orananpaj nini. Imatachus qan mañakunkiña, mana musuj mañakuytachus, no, imatachus qan mañakunkiña, chayta kaypi escribisaj. Y chaypaj pastor orapusonqa, ma kaymantachu pastor uj ladomanta apakaponqa kay papelta nini. Y tapuni, imata mañakunki, Señor, kunan, a ver, imata mañakushanki, kunan kay imata mañakushanki, nini. Hermanotaq, ah, noqa, ah, kayta, ah, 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 nima niyta atiwanchu. Ujtañataq tapuni, imata mañakushanki, Señormanta, a ver, mañak, anotasuchu kaypi. Ay, hermano, pero mana yachanichu imata, ni yachallantachu. Hasta uj mañataq nini, imata anota, imata munashanki, nini. Imata Señormanta mañakunkiña, nini. A ver, ñuqaqa, a ver, kayta, a ver, hinata. Y a veces hinata purinchis. Mana yachanchischu, kunankama mana mañakunchischu Señorman. Solo ninchis, bendeciway tatay nillanchis. Ah, bendeciway tatay, bendeciway. Uyariway tatay, uyariway, ah, uyariway, uyariway tatay, uyariway, pero ah. ¿Ah? Bendeciway ya tatay, bendeciway, bendeciway. Ya pues Señor, bendeciway qhawari, kaypi orashani. Bendeciway nin. Y Dios tata palabra en Jesús nerqa, no ustedes no reciben nin, qankuna más recibinkichischu porque kunankama ni imata mañakunkichischu. Kunankama mana escribinkichischu chay visionniykichista, chanta más recibinkichischu nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayrayku nishayki, anotanayki tiyan visionta. Amén. Imatachus munanki, imatachus qan, imatachus qan mañakushanki, anotanayki tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Wajtataj niwashankima kay domingo. Mana kayta predicasakuchu sapa domingo, sapa killa, mana. Tukuyma tiempitun kan hermano predicanapaj. ¿Ya? ¿Acaso papata hayk'apis tarpupallanchikchu, ah? ¿Acaso sarata tarpullanchikchu hayk'apis, ah? Señor, jallp'a yachan, jallp'a yachan, wiñachanqacha Señorpa makinpi. Señorpa cielo uranpi. ¿Acaso hinachu, ah? Mana tiempitumpi papata tarpuna tiempitumpi. Chujllutapis tarpuna, saratapis. Tukuyma tiempoyoj, hermano. Mana jayk'ajpis tarpullasunmanchu. Jinallataj kay palabra, hermano, kunan kay wata qallarishan, kay wata 2022 qallarishan, hermanos, chaypaj ñoqanchej yachananchej tiyan imaynatachus munanchej kay wata rinawanchejta. Imaynatachus munanchej kaymanta phisqa wata rinawanchejta, chayta yachananchej tiyan. Imaynatachus ñoqanchis munanchej kay chunka watamanta kayta, ñoqanchis imatachus ruwayta munanchej chunka watamanta, ñoqanchis imatachus jap'iyta munanchej Señormanta kay wata o chunka watamanta, chayta yachananchej tiyan. Dele un aplauso a Jesús. Kichariy ventanata nerqa. Kichariy ventanata nerqa profeta. Chay flechata chhoqanaykipaj, chay flechata disparanaykipaj. Chay visionta. ¿Sabes ima niyta munan, hermana? Niyta munan. Visión ninchejwan apuntananchej tiyan ayinta. Amén. Kay sonqomanta tukuy yachaywan y tukuy sonqomanta escribinanchej tiyan chay visionta. ¿Ya? Ñoqa uj pacha, por ejemplo, yachachisharqani GDApi. Apamunkichej visionniykichejta nerqani. Pichus mana apamojta visionta, ma choqasqaykichischu, seq'osqaykichis jina yaykunkichis kayman nerqani. ¿Ya? Y uj joven, ¿sabes imaynata escribisqa visionninta? Escribirisqa jinata. Kapuwan 50 mil dólares en bolsa negra aquí para que trajine nispa. Chukunto, chukunto qhawanki k'uparpani, hermano. ¿Ya? Imapaj chayta munan, eh? Wawa. 16 años, hermano. Ventanata ma allintachu kichashanchis. Ma allintachu qhawashanchis. Señor guianawanchis tiyan paypaj misericordianpi, paypaj yachayninwan, ¿ya? Paypaj yachayninwan, paypaj guiawan. Según ñuqanchis sonqonchis imatachus tarpayta munanchis, chayma hina escribina tiyan chay visionta. Amén. Pichus mana wasiyuqqa, wasi ninantia tiyan. Kapuwan wasiy kunan kay día. Kapuwan wasiy kunan kay wata ninan tiyan. Mayk'amanta munayki mayk'a pisuyuqta, iskay pisuyuq, kinsa pisuyuq. No sé, tal vez qaniwaq, pero ñuqa ma alcanzaymanchu yachayniywan, ganasqaywan, ma ñuqa alcanzaymanchu niwaq. Claro, está bien. Chaypi yachakun, hermano, que ñuqanchik confiasanchik Dios tataj atiyninpi. Amén. Mana ñuqanchik yachasqanchikpichu, sinoqa Dios tataj atiyninpi confiashanchik. Mana importanchu pay imaynatachus ruwanqa, imaynatachus hamunqa. La cosa qan confiesay, ñuqaypata kapuwan wasi kinsa tawa pisuyun nispa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Ay, hermano, imayna chayta ñuqa churayman wasita ruwasa nijarqani jallp'ayta qhechurpawanku. Igual qan churay, hermano. Imayna ñuqa waway predicador nispa churasa, wawayqa, hermano, ma yachankichu, manaña wawaychu kanman hina, ña desheredasaña. Pero igual churay. Mana yachasqaykiwanchu, mana qan atisqaykiwanchu, hermano, ruwakunqa, sinoqa ruwakunqa Dios tataq atiyninwan. Amén. Apamusunchik kay día jueves ñuqanchik chay visionta, chay escribisqanchikta papelpi, cartulinapi, bannerpi, imapipis apamusunchik, orachisunchis y Señor ruwanqa chay milagrota, hermanos. Amén. Denle un aplauso a Jesús. Yachananchik tiyan ainta kay imachus visionta imaynatachus ñuqanchis ruwananchik tiyan. Amén. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Nin qhawari jaqay libro de Habacuc. Habacuc 2, 2 nin. ¿Ya? Nin qhawari. El Señor me respondió nin. Qhawari, sut'istota nin, hermano, man ñoqachu parlani kayta. Escribe nin la visión, qhelqay. Y haz que resalte claramente en las tablillas para que pueda leerse de corrido, dice. Pues la visión se realizará en el tiempo señalado. Marcha hacia su cumplimiento y no dejará de cumplirse. Aunque parezca tardar, espérala, dice, porque sin falta llegará. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Imanin? Yuyay, memorizay visionta nin? Mana. Imanin? Qhelqay nin. Escribe visionta nin. Amén. Escribinayki tiyan. Escribinanchis tiyan chay visionta, hermanos. ¿Ya? Kunan, pero ñoqa imata escribisay, hermano. Y por ahí runa niwanqa, ay, kay loco imata escribi, imayna hina escribinqa. Y por ahí hinata wawasni burlas ruwakuwanqanku, hermano, niwaj, ¿no ve? Mientras paykuna leeshanku, astawan profetizashanku, milagro qampi sucedenanpaj. Amén. Ñuqaypata, por ejemplo, kapuwan visión. Si qan uj día jamuwanki, visitawaj ñuqata uj pollituwan, ¿no ve? Uj, uj mikhunitawan. Yaykunki ñuqaj wasiyman, cuartoypi, chaypi kapuwan ñuqaypata visionni. Mana escribisqallachu letraswan, sino dibujasqa. Sinoqa kashan chay Sichus qankuna yaykunkichej ñoqaj cuartoyman nijarqaykichej jina, kay chaypi kashan fotowan, chaypi kashan dibujo imaynatachus wasita munani, imaynatachus autituta munani, imaynatachus wawasniy karankuta munani, imaynatachus ñoqa kaymanta astawan qhepaman, ¿no ve? Aunque ñoqa sigue joven mantenikusaj, pero tal vez astawan qhepaman, imaynatachus ñoqa kayta munani, tukuy chayta chaypi churani. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿No? Entonces, si mana churajtinchis, hermano, ima milagrota Señor ruwawasunchis. Ima milagrota imaynata ruwanqa. Sabes, uj hermana, sabes, uj hermana imaynata ruwarqa jaqay Ciudad La Paz, claro, pay convertikurqa junt'a atiymanta karqa, junt'a Espíritu Santowan karqa nin, manchayta enamorakusqa nin Jesusmanta porque Rejsisqa nin Diostataj atiyninta, rejsisqa nin pay manchayta Señorpaj munakuyninta, kay cuerponpi sienterqa manchayta nin. Y paykunanqa munasqa nin, pay munasqa nin uj milagrota Señormanta. Y pay, sabes, uj pacha orashajtin ayunopi puñurpasqa, mana qankuna jinachu, uj jina sueñotaj karqa. Ya? Mana qankuna jinachu. Uj jinataj karqa. Ayunopi qhaparishaspa puñurpasqa. Chaypi uj visionta jap'isqa. A ver, a ver, uyariwaychik kayta, qhawariy. Paynin kaymanta qhawakushan nin jaqay urapi. Kaypi kashan nin pay oraspa, Señor kaypi kashan nin angeleswan, supayta jaqaystupi kashan nin. Entonces pay orajtin nin, Jesús, bendeciway tatay. Radio Solpi kayta uyarini ñoqa. Bendeciway Jesús. Y Jesustaj uyarisqa nin, está bien waway, bendecisqayki nisqa. Y hermana vueltamanta, yanapaway tata, yanapaway. Y Jesús nisqa, está bien waway, yanapasqayki. Y hermana wajti vueltamanta sapa kuti orashan, ayunashan, madrugadapi orashan nin, Jesús bendeciway nishan. Jesús nin, está bien waway, bendecisqayki, pero imapi munanki bendecinayta? Imata munanki? Y hermanataj, pero bendeciway Jesús, nishallampuni. Yanapaway Jesús. Y kaypita, está bien wawa, yanapasqayki, pero ima, imata munanki wawa, imapi yanapasqayki. Y hermanataj, yanapaway Jesús. ¿Ah? Y ayunopi, oracionpi imata ruwanchis ñuqanchis? Mancha afilarikunchis, ¿no ve? Hinata hinarinchis, ch'uspi hina. Jesuspa sutinpi supay uyariway allinta nirinchis, ninachu manachu? ¿Sí o no? Sagra espíritu, lluqsiy kaymanta ninchis. Y hermanapis hinata ruwasqa nin, pay rikukushan nin chay sueñopi. Supay lluqsiy kaymanta nisha. Supayta kay laytumanta. Señor, ñoqa imanajanitaj payta? Ima qhasit ñoqata chhoqachiwajanki, Señor? Qhawariya wawaykita. Amén. Y a veces chayta nin Dios tataj palabran, que ni mata mañakunchijrajchu. Cuando mana escribisqa visión, hermanos, ni imapi perseveranchischu uj wata, iskay wata, kinsa wata. Profeta nerqa, reyta nerqa, jap'iy chay flechata, jap'iy chay flechata, chay flechaykiwan seq'oy pampata nerqa. Y chay reyta jap'erqa nin chay flechata solamente uno, dos, kinsa kutikama seq'osqa nin. Chay, chay, chay kinsa kutitawantaj ruwaytawan manaña sayarpasqa nin. Profeta phiñakusqa. Imajtin sayashanki nerqa. Imajtin sayk'unkichu imanankita porque estás parando. Sigue seq'onallaykipuni. Seq'onallaykipuni. Una y otra vez seq'onallaykipuni. Por cuanto kinsallata seq'onki, kinsallata atipanki. Pero sichus seq'owaj karqa uj wata, iskay wata, kinsa kutita seq'owaj karqa chay flechata, atipawaj karqa chay enemigosniykita chinkanankukaman nerqa. Amén. Y ñuqanchis chay bendicionrayku, hermano, sapa wata ñuqanchis perseverananchis tiyan. Manaraj chamunchu, manaraj kanchu, sigue vueltamanta. Manaraj kanchu, uj wata pasan, sigue vueltamanta escribina, profetizana, parlana. Mana ninallachu, Señor bendeciway, nispa, sinoqa ninanchis tiyan, kapuway wasiy, ñuqaypata lleno del Espíritu Santo kani, predicani palabranta, takini sumaqta, k'achituta takini, Tusuni sumajta, joven kani, salud kapuwan ñuqaypata, parlananchis tiyan, escribinanchis tiyan, qhelqananchis tiyan. Más tarde, dice, tal vez tardashan nin, pero sí o sí va a llegar nin. Sí o sí chamunqa nin. Kunan ñuqa tapuyki. Imaynata munanki bendicionniykita? Dios tata Abrahamta sabes ima nerqataj? Abrahamta nerqa. A ver, waway nerqa, no? Maykaman qhawayta atinki nerqa. A ver, qhawariy. Ta ñawiykita turma tumpatina tabet kuyurikuy. Maykaman wawayta waway, maykaman atinki qhawayta izquierdaman, este, oeste, norte, sur. Maykaman ñawiyki qhawayta atin. Hasta dónde puedes visionar, hasta por dónde puedes mirar. Hasta dónde puedes creer a Dios. Abrahamta nerqa, maykama waway qhawayta atinki, chaykama ñuqa bendecisqayki nerqa. Amén. Amén. Ima niyta munayki? Tal vez ñuqanchik kunan, tal vez, por ejemplo, kanchis o jefe kapuwanchik, digamos, ¿no? Y ñuqanchik munanchik uj profesión propio escribinanchik tiyan. Si qan qhawanki, por ejemplo, ay señor, aunque sea kapuwachun uj autito modelo 90, aunque sea señor. No ve que duro chay autito, manchay duro, ah, fierro puro chayqa, señor. Chayta qhaway atinki, entonces chaykama Señor qosonqa. Si qan ninki auto último modelo, Señor, chay botonllawanña purin, wakin autoqa wasiyman chayarpachawan mana manejaspalla, chayta, Señor. Si chaykama qhawayta atinki, chayta qosonqa Señor. Amén. Si qan ninki, Abrahamta nerqa, maykaman qhaway atinki nerqa. Si qan ninki, ay Señor, aunque sea wasisito, aunque chay chaystupi wasi imanitapis Señor, aunque sea wallpa wasito jinapis tatay. Por favor, Señor, jinitallapis tatay ninki. Entonces, jinitata qosonqa Señor. ¿Ya? Si qan ninki, Señor, sutiykipi tatay, ñoqa creeni Jesús sutiykipi. Wasi kinsa pisoyuq, lujo, Señor, material de primera tatay. Qan ninki, chaykama qosonqa, Señor. Señorpajqa ama kanchu jatun o juch'i. Señorpajqa ama kanchu difícil o fácil. Milagro es milagro para Dios. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Vamos a perseverar. Vamos a escribir la visión. Qhelqanaykichik tiyan chay visionta, hermanos. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayta nin, a ver, ñoqa leepusqaykichik Habacuc, kay uj, uj, uj versionpi kapuan. A ver, riychik atijkuna. Libro de Habacuc 2.2. Qhawariy, sut'istuta nin. Qhawariy, uyariwaychik. A ver, qhawamaychik. Kayman qhawamaychik, hermano. Qhechilinrilla qhawamaychik. ¿Ah? Uyarimuwaychik, perdón. ¿Ah? Imaynata qhawanqa linri nino, eh? Parlachiwankichik, hermano. Cuando nini, hermano, cuentarisqayki, suyariway, hermano, un ratito cuentarisqayki niyki, ya, hermano, suyasqayki. Linriyki jinata sayaykun. ¿No ve? Qhawariy, mira, Habacuc, a ver, mira, uyariychik, a ver, uyariwaychik. Y Jehová me respondió, dijo, escribe la visión, nin, declárala en tablas, en cueros hacían antes. Ñuqanchik papelpi, papel bon hatunpi, huch'ipi, banner kunan kan, no ve? Bannerta ruwanku kunan computadorallapi uj ratito ruwarpanku. Chaypi nin, ruway nin. Para que pichus pasashan chay punkuykita, pichus chayta purishan, paypis leerinanpaj nin. Para que cosa el que leyere en ella nin. Qhawarit, uyariwaychik. Aunque la visión tardare aún por un tiempo, aunque tardare, dice, por un tiempo, más se apresura hacia el fin y no mentirá. Aunque tarde, dice, espéralo, porque sin duda vendrá, no tardará. Denle un aplauso a Jesús. Mayk'aj qankuna yachankichej q'aya q'aya kasqanta día martes? ¿Ah? ¿Cuántos saben que el día de mañana es martes? Nadie, ¿no ve? Ustedes están seguros, hermano, así haya la guerra mundial, así un meteorito choque aquí a la tierra, mañana es lunes y listo. Esa es la certeza, esa es la seguridad. Asimismo nosotros en la visión, con esa seguridad también tenemos que visualizar qhawananchik tiyan yuyayninchikpi milagrunchikta. Ajina segurullata kananchik tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mana tambaleaspa, ay, imatari, mañacha ñuqata kanicha, Señor ancha munakuwanchu, nirpanchik no a veces. Ay, ñuqaqa huchallirpanicha chaycha abuelosniy huchallirqanku, chaytacha ñuqaqa qhatatashani. ¿Ah? Y a veces purinchis y a veces ñuqanchis ñuqanchis purinchis o en todo caso kawsanchis manapis pi kapuwasunmanchu hina, nipis uj jatun rey, uj jatun Tata Dios nipis kapuwasunmanchu hina purinchis kay ladoman jaqay ladoman, wayrapis apaykachawasunman q'opata hina, hina purinchis, mana firme kanchischu uj lugarpi, mana firme kanchischu visionta qhawaspa, imatachus Señor ñuqanchikpa munan, chayta qhawaspa mana firmechu kanchis. Y mana jinata purisunmanchu, hermanos. Acaso q'opachu kayta munankichej qankuna? Ha? Wayra apaykachisunanta munawajchu qan kayman jaqayman? Eh, es que mana apaykuwankuchu allintakuna ripusaj kaymanta. Chay hermano ma allintachu rataykuwan predicanawanmantaqa. Ripusajpunicha uj lawpi k'achituta predicawanku. Ha? Y a veces jinata purinchis y jawapi actuanchis, ruwanchis, manapis uj jatun Señor kapuwasunmanchu jina. Entonces, porque ch'ampachayqa problemasqa kanqa. Pero si ñoqanchipata escribisqa kashan chay visión, ¿no ve? Escribisqa kashan imatachus munanchis Señormanta, tutan chayanchik, o si no rijch'arinchik y leenchis y ninchis, ah, kay promesa Señormanta. Kay promesata yachaspa ñoqa lluqsisaq trabajaq. Kay promesata yachaspa ñoqa risaq Dios Tataq wasinman nispa purinchis. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Solo ñoqanchis suyananchis tiyan, ¿ya? Qhawananchis tiyan sut'ita y ñoqanchis suyananchis tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Jesús nerqa, ¿no? Jesús nerqa jaqay Mateo lugarpi 9:36 nerqa. Qhawari imaynatataq purinchik mana visión kaqtin, hermanos. Mana yachaspa maymanchus rinanchikta, ma allintachu purinchis. Chanta wata wata, sapa wata, hermano, kikillanpuni parece kashanchis. Qhawari ima nin? Al ver las multitudes nin, tuvo compasión Jesús nin, tuvo compasión de ellas, porque estaban, dice, las ovejas desamparadas y dispersas como ovejas que no tienen pastor. Kaypi jaqaypi purishallarqanku, nimata ruwaspa. Amén. Amén. Ñoqa chay uj día, por ejemplo, eh, uj, uj amigowan taripanikuni. Uj iskay watamantachá, watay, wata kushkanius, hina hina, ¿no? Y como taripanikuni callepi, entonces kunan kay fechas karqanchik año nuevo, ¿no ve? Ñoqa payman chimpaykuni, ¿qué tal pues amigo? nispa, ¿no? ¿Qué tal? Felicidades, feliz año nuevo, que te vaya bien. Así marq'ayjani, eh, wasitampi hinata hinarishani, cha que te vaya bien, que el Señor te bendiga, nirishani manchayta. ¿Sabes pay ima nirpawantaj? Ah, grave está la situación, ¿no? Nirpawan. Ocha, cada año, ¿qué pasa? Más viejos y más endeudados, nirpawan. Astawan viajaykunchis, astawan manuchaykunchis, chaylla sapa wata pasaj. Es que mana kanchu visión. Mana yachanchischu maymanchus apuntashanchis. Mana yachanchischu maymanchus rishanchis. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Si mana yachanchischu maymanchus rishanchis, como nisharqani hermanota no ve? Maypi taripanakusunchik? Maypipis. May, eh, ima horasta? Eh, ima horaspis igual ya. Señor yachan ninchik a veces. ¿Mm? Hayk'aj? Hayk'apis hayk'aj taripanakusaqku? Ni hayk'aj, hermanos. Amén. Y ñoqanchik Dios Tata wawasnin hina mana hina purisunmanchu. Sinoqa ñoqanchik wajyasqa kanchik nin rinanchikpaq de gloria en gloria, de victoria en victoria. Amén. Dios Tata palabranpi hay, hay kan uj promesa nin qanta bendecisqayki, qanta oqharisqayki, qampis wajkunata bendecinaykipaj. Te levantaré como nación santa. Te bendeciré, dijo Dios, para que tú puedas bendecir también, nin Dios Tata palabra. Chaymanta jap'ikunanchik tiyan, hermanos. Chayta ruwananchik tiyan. Mana wajcha wawas hina purisunmanchu. Mana hinalla kayman jaqayman purisunmanchu. Kanan tiyan uj visión imatachus qan munanki. Kanan tiyan. Amén. Chayrayku apamunkichis día kay día jueves kay lugarman apamunkichis hermanos visionta escribisqata. Ya? Ama imatapis escribillankichu. Wajtata imatapis escribillawaj. Ay, Señor, dame pues un carro Hilux para que lleve a mi enamorada ahí. ¿Ah? Carretilla te va a dar el Señor, hermano. Mana, sino kanan tiyan uj sumaj visión. Yachaywan y sonqomanta. Amén. Amén. Entonces, qan meditamuychis, pero apamunkichis, hermano. ¿Ya? Imaynatachus kay profeta churarqa makinta kay profetajman, digo, kay reypaj flechanman, jinata visionninchista, hermano, orachisunchis, ungichisunchis. Aunque tardare, más se apresura en llegar. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayrayku munasqa hermano, kay día jueves tukuy jamunanchis tiyan kay lugarman, ya? Chakimanta churakuychis orasunchis kunan kay tarde. Eso es, tukuy chakimanta churakuychis. Pikunachus mana ahí entiendejkunaraj, hermano, ñoqa radiopi kajasa último parlasunchis, ya? Eso es, todos pónganse de pie, vamos a orar. Eso es, tukuy chakimanta churakuychis. Kapusunan tiyan visión, hermanos, ya? Kanan tiyan visión, escribinaykichis tiyan, imatachus munankichis qankuna wawaspaj, imatachus munankichis qankuna kawsayniykichispaj, esposopaj, esposapaj, imatachus qankuna munankichis kawsayniykichikpi lograyta, tukuy chayta jap'inaykichis tiyan, escribinaykichis tiyan, hermanos, ya? Escribisqatata apamunkichis kay día jueves, kapuwasunchik uj tiempo de oración, ayuno, jamunaykichis tiyan. Si tal vez trabajorayku ma jamunkichischu, hermano, chay visionta apachimuychis kaypi, kaypi oranapaj, hermano. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Ya? Señor, hermano, guiasonqa. Pay bendecisonqa. Señor, hermano, bendecita munawanchis ñuqanchikta. Sumaq tiyakunanchikta munan, Señor. Amén. Porque palabranpi niwanchis, pay qhapaj runa kashaspa, qhapaj Dios kashaspa, qhapaj reypaj wawan kashaspa, pay pobre ruwakurqa nin, ñuqanchis pobrezanchispi qhapayananchikpaj. Pay sano runa, joven runa kashaspa, pay aparqa nin nanayninchikta, ñuqanchis nanayninchikpi thaniyasqa kananchispaj. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Vamos a orar, hermanos. Orasun chay lugarpi. Gracias, Señor Jesús, dígale. Gracias, Tatay, palabraykimanta, dígale. Oh, Dios mío, te doy gracias, Señor Jesús, porque escondiste estas cosas de los sabios y entendidos y las has revelado a tus hijos, que somos nosotros, Dios mío. Te alabo, Dios mío, Padre, porque así te agradó hacerlo, Dios mío. Gracias, Jesús, dígale. Vamos, empieza a orar ahora. Kaypi kashani Tatayni. Kaypi kashani Espíritu Santo ni. Vamos, empieza a hablar. Kaypi kashani Jesús ni. Parlapay kunan Señorta. Oray kunan kay momento, kunan kay tarde. Vamos, empieza a orar. Vamos, ore, ore. Señor, dame sabiduría, dile, para escribir mi visión. Oh, Padre amado, dame sabiduría para escribir mi visión, Dios mío, dígale. Oh, Tatay, kunan kay tarde, kunan kay día. Revelaway, Señor, mayqentaj chay visión ñoqaypata. Imatataj escribisaj, Tatay. Mana kachunchu munayniylla, sino también kachun qampaj munayniyki, Tatay ni. Oh, Espíritu Santo, yachachiway ni. Yachachiway, Espíritu Santo, kunan kay día, kunan kay p'unchay. Vamos, oray kunan kay día, yachachiway, Tatay ni, yachachiway. Enséñame, Dios mío, enséñame, Padre, dígale. Oh, Jesús. Kunan kay día, kunan kay tarde, thanichiway, Tatay. Sonqochaway, Tatay ni. Kunan kay día, khuyakuyniyki, Hamuchun kay día kay ñawpaqeyman ni. Kawsayniyman hamuchun kay khuyakuyniyki, Señor. Kaypi kashani, tatay. Dígale, vamos, ahora empiece a hablar. Empiece a hablar ahora, levanta su mano arriba. Pataman oqhariy makiykita y empiece a hablar. Parlayta qallariy, Señorman. Kaypi kashani, tatay, ni. Kaypi kashani, Jesús. Oh, Dios mío, sáname. Thanichiway, tatay, khuyarikuway ñuqamanta, Señor Jesús. Vamos, hable. Te amo, Jesús, ni. Oh, Jesús, kunan kay día declarayku, tatay, sutiykipi. Kunan kay día declarayku, tatay, sutiykipi, kunan kay wata sumaq wata ñuqaykupaq, tatay. Kapuwayku uj aumento, tatay. Tal vez chay salarioykupi, Señor Jesús, yapawasaqku kunan kay wata, tatay. Kay wata kapun ñuqaypata negocio propio, tatay, ni. Wasi construykun kunan kay wata. Kunan kay wata hatun avivamientota rikusaj, ni. Wawasniy, tatay, qampa siervosniyki, siervasniyki kanqanku, Señor. Kunan kay wata ñuqa declarani, tatay, qan utilizanki makisniyta, chakiyta, kawsayniyta, tatay, qan utilizanki. Kunan kay wata, tatay, kunan kay wata munani, tatay, qampaq makiykita rikuyta, milagrosniykita, milagrosniykipi kawsayta munani, kunan kay wata qampi, Señor. Vamos, hable. Kunan kay wata wawasniy, Señor Jesús, kanqanku profesionales. Kunan kay wata, tatay, trabajota conseguisaj, sumaq trabajota, tatay. Kapuwanqa uj iskay kinsa autos, tatay. Wasita ruwachisaj ñuqapaq, wawasniypaq ruwachisaj, tatay. Creeni atiyniykipi, Señor Jesús. Kunan kay día, kunan kay p'unchayni. Sutiykipi, tatay. Qampa sutiykipi, Señor Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, Espíritu Santo. Pataman oqhariy makiykita, qhaparisunchis poder de Dios. Tukuy kallpaykiwan qhaparinki poder de Dios. Kunan, Señor, milagrota ruwanqa. Piensa y a ver, ima milagrota munanki. Kunan imata munanki. Y Señor ruwanqa kunan kay momento. A la una, a las dos. Tukuy kallpaykiwan qhaparinki poder de Dios. Ya a las tres, grítelo. Poder. Poder de Dios. Sano kani, tatayni. Libre kani. Ungisqa kani. Junt'a Espíritu Santo manta kani. Wawayki kani, Señor Jesús. Sutiykipi, tatay. Declarani ángeles kawsayniypi. Declarani ángeles wasipi yannipi, tatay. En el nombre de Jesús, diga amén, amén y amén. Dele un aplauso a nuestro Señor Jesucristo. Muy bien, amados.